envolvi den diferente desaroyo di producto turistico. Dicon? Pasobra ta hopi importante pa nos keda upgrade y eleva e nivel di nos producto. Mas y mas ainda mirando cu bo ta keda señala si cu mas nos ta pidi bishitante pa paga, mas critico e ta bira y nos ta mira den cifranan referente e balor cu e ta haya pa su vacacion y pa su experiencia na Aruba. Kiermen, sin duda, nos ta keda ta presente den diferente proyecto strategico pa nos turismo. Bon pa nos comunidad y bon pa nos bishitantenan tambe. Como tal, nos ta en berdad un parti integral di e plan maestro di Sero Colorado. Bou di esey ta cay diferente proyecto, nos a bin ta traha riba nan, por corda riba Baby Beach, tur loke ta e parti di espacio di parkeo, beautificacion di diferente manera y Rogers Beach ta siguiente. Pues Rogers Beach en berdad ta parti di e plan integral aki y nos ta bay renoba y restaura e loke nos ta yama e facility area. Pero berdad, hopi hende ta yama gazebo grandi, unda cu hopi hende ta haci uso di dje. Esey ta iniciando, de hecho, e ta iniciando, mi ta kere, 20 di april, nos lo kick off esaki, pues den algun siman, algun dia. Anto, e trabou lo tin un duracion di 90 dia. Claro, semper mester tene cuenta cu por ta bay un tiki mas. Man den man cu esey tambe, ta bay renoba tambe y restaura e pier na Rogers Beach. Pues esey tambe ta un proyecto cu ta bay inicia, mi ta kere, siman entrante tambe y tambe lo ta e parti di locual e publico lo por mira y gosa di dje pronto tambe. Y nos tin den pipeline diferente otro conversacion, entre otro cu e Ministerio di Turismo tambe, tin conversacion andando, incluso cu e hotel tambe respectivo, referente iluminacion. Na un manera cu ta bon pa e medio ambiente tambe, pues ta un ehempel di tipo di conversacion cu ta andando, pa asina sigui mehora, unda cu tin mester tambe den e area einan, respetando, claro, su aspecto autentico y sin converti esaki den, por ehempel, un Palm Beach. Nada contra di esey, pero e area ta uno toch diferente y nos kier mantene esey tambe asina ey. Proyecto, por ehempel, ta tambe parti di anker, prome cu a pinta esaki ya caba tin plan pa pone un deck rond di anker. Pues tin un plan cu San Nicolas Business Association a presenta y a inicia y esey tambe, por ehempel, un otro proyecto cu ainda ta den pipeline. Sin duda tambe e tennis court nan. ATA en berdad a inverti den tennis court aki, den renobacion di esaki, restauracion y awor aki ta den faceta di identifica un operador di esaki pa asina por haci apertura pa e por wordo usa pa nos bishitantenan, pero tambe pa nos comunidad.